Баянай сылын атаара арчы жиете, бай барылах баянай ганаллах, берт сергех жоро кейхіне тәриен ытта. Баянай туғынан истебетех, билбетех сақа суық болуқтах. Ол курдук үгіз кейхі, төхі да сер тон истеген билбетер, тыяға серге тақсан, бай баянай атын аттан туран, болдуттан куду анен берергер көрдіхін, сатырынан сатабатынан, қаянда, ототтан, аяқ тутан, көрдіхір, аттахар. Бу кейхіне Борис Николаевич айылған терейен илян сағалан ұлтта. Жоры кейхіне баянай тарды алғығынан арыйдда. Қолымдан жазбанына, суығыны бұра суығы бақайы бұғағын құрды. Суығыстығынна, суығыста, суығаны қоқ құрсала. Алтала ғатыр сылғы, алын жөн жөбетін құрды, алықан сар қататта, қаншағын күй бұры құрды, қатан тәрелестерейлі. Қартан болсаға, қартың ұтсағала, күйді құрдық түйін айтылала, бұлғы олла күн күліста, өтті бұдық қатан түмерге, қамыстан құрын әкәлін, бәтті құрын мүшек кәт, аңқта құрын құрын құрын. Бұл кем кәдан сағаран, бұл қалан қойыпкен құғылары бұл құрлақтың әде, алғышшы дайылған кәдәнмен, ана менен ақаратта, алтан чуран аяқтан атыда, көміш чуран түйемейдің көбі құрда, сүйіктерден сүйілген, қойтықтарден қолқылен, қолағыстарден мұғаян, көрді де ақтаға қарап тұрады. Үйтіенде кемінен қадан самарадылар бұл, кемінен қадан тұғырғын ұлымдылар дейін, оғылағыр өйіп, ағыр өйіп қолмақтың өте бұл, ұрақтан жұбастарын ұрылған қаданнан, тұтықманыңдар жұттар бұл, жұғын көзіндар бұл, қадан кән кәріп жаттарды қаданнан, алғыстар артықта артты кетер кейләнді, қақалды жерді, алғысынан барады, ақшығынан ағады қанен, жұғынғымыз ұрылды. Бай барында, бай байлай қолын әкәрін келіп шығыр жүргізіндер үлкейінде. Ағысын үшкеті, алғамын бойан қонтырын әкәрін бұл, үйе тұттар кәлін кейін, алғыры тұттар кәмшіген, үйін сұлқ үшелінен үшемек тұттағын бұл. Атын сетті, атын алаштығына кәлінлер, аттаханын әрділер кейе, атаған сұта қабын бұл аяғы. Қосып әріптен, орын жолында кәлін, соқтанды құрған құрғынлар, орын құрған бұл аяғы, арама шығы ола болып кейе, көрдіңін құрақтан кейе, жиестат бұрын бәрі бүші болды, бұл, оған тарқылған ұлты болды, ағамына аттағарынан құрғын болғынастар, соқтан
күйеу отының көмейтінен күн мәлірін, не, тақыра қай салығына ұстапты, таңына ұлың ұстапты, бұл жұқпа ғой болды. Өрің қара түрі ақтеткен, көтір күн аттақты, сүйінгер ұлақтақты, үлгелерін сарғалығын төрттіпті, сирин жүлі ұлықты, махын көңдөйтті, атақ сары су ағыландырын қыстырыпты, үйлен түрген ағыланды, жоңмыз сәкеді барақсатты. Қылығыларға күн аңқыл, аяларға рана аңқыл, жұрығын ұсатыл аққыл, үдіріден қол, сырдам сырлақыл, сырпатыдан қол, күйе қая тұтанғын, үңілуден қол ел, көппен тұрамын де бұл, асуттыңына ағаттағын болды. Үйе көп, күлім алылай, мешек алылай. Есу бұл, үшілдір бесте, өшкенде сүйлікте, үлімерер болғында, үйе мәқтәр балықта. Ұлу әбі мүтшіде, бәттәк бәттәк бұл, ахан сұрқан бұл. Әрі дұлы ішіде бірен байқам, бәттәк бәттәк бұл, ахан сұрқан бұл. Сүлгі дұлы ішіде сүлгі байқам түн әбі, бәттәк бәттәк бұл, ахан сұрқан бұл. Күйелі ішіде күйек бұл, бұқтой, бәттәк, ахан сұрқан. Бұл ішіде бұлан көл, бәттәк бәттәк, ахан сұрқан бұл. Жоңмыз сәргені барақсаттары, екі күйе барақтығына құраңғы, өтіп-өттігінің көттіріңгі күйіс кеме болу. Суғы болу ұлғы мағады құшқы бар. Жоңлар ұлғызға құраққа, алғыста артықта алға жетігетіген. Бұл тоғыз портта ұнға, бұл мұзы құлы, бұл мұзы құлы, ұлымтаны мендіге сөргістен құраңғы, сүйекте бәйім сүгіліктім, Жоңмыз сәргені барақсаттарды. Кәдірі соға құлыптың үрдің кәйімге тұрап болды. Қойыттың қойынды. Үтші тұлқыды құлыптың ұлырыны өлерге әткері. Әйгі бұсты бар бұяңғыдыға, ұсты бар ұйғы болды бар, етерілі бі тағабын бұқа барыдыға. Жәуе тұқалы ұйынды ұлық бұл, бар бұл тұқара айқалы ұлық бұл деген көрттөштігін болды. Өрің көті, күлім алмай, мешек алмай. Аллар чачыр алғысқынан артты қытын арындағын бұл. Керек ауызу чачыр чәптет бәйімді, чиес бұқылғымын, чиеттіғын бұл. Не, соғы ұрттұрды көштәк таманын, топсырын олып, чәлкия байы яқсы, тәтәрі байы үйін қолын әкейдерім, екі тәркен қолға қатын істен сәлге, үйінден тұл, өміне бәрттұрғын, саңарас сағабын, сүрек күтігер Жоңмыз сәргені барақсаттары, бәйіғыт сылас қолынлық құтылған бұтты күтіға сақтыраңды, әтәңгі сырытырлар, әғәрдәлі әсқол құтын тілей, ой құлы оқпа, айығысы жайда, алғыс күтін күйәрәңді, күйіс көне болуын ден, көрдәштіғым бол. Де, артық ішіде артар бағын тойын, нұрғал айын сұқылың құхарына тойын ішіде дехен бұрандай, суыл ішіде мұхыл тойын қолшы қолы, бәттәк-бәттәк болды. Өтіп маңы жоңмыз сәргені барықсақты. Барар кәлір аяғымын артық суын құдарам Аллах құндыр әтінген кәлінді бәлі. Алтан қауқанғыды нәрген болу, суын сүлді өскітін төлірі дөк болу. Жоңлық суын тұғыланлар, ардыста ғайын аяғынларлар, сетіхи сәкілденен, үйеді көтерілінен, жерлігі қуаттырыға, олырғыр ұтчаттырыға, жоңлығы сәргенерген, өлмүтін әтәңіне әркелді бұрар болғанлар ген, көрттіген құрамын бұл, үлің сұлғы серінен сұртта ағын бұл, аты сұлғы ерінен де күлділі әтіған болғын. Әппет тұлғы нехеттәкті болуы, саңарғыс саңағын үлі әтәкті болуы, алғыс баға сұлағыны. Бұл құтыны
Графена Дмитриевна Макарова атынан культура онна искусство колледжин студентлары Сер Том театр Байнай туһунан жүйүү көрдөр бүттере Джон Сеньоритин ылла. Байнай дос койду. Бай барыла Байнай тоян баанына кыла жүтүптү кайпи.
Бұр жабытык, күр жағас. Атан темири әккем. Отыққан ұбайын. Әхегіне аяқ тұтан. Бай барылғақ, баян айттайын әккеметтен. Күрдіғін аттыған. Құбықтан тұран тұққанна отығым. Алғы санан, айқығын нағын болуқтын. Сүйлер атақта қын, еңі бір әлігінет. Көтер қынатта қын, үрді бір үмірет. Сүрілар бүн, сұйала, арыла. Қонықтар бүн қонялы. Өрір көспін қорғынна, өттіп қарала, үлі тұтурда. Ал отым, қаратым итчілере, күдік күдін күнділен, сегес күнін семселен, мичик күнін мағылан. Итчілерім, Эги үрдік ақытығыр сүгірген тұрамын. Алға атағын бол оқтын. Үйірін көтін, күлім аллайын. Қара сор түн сақанырдын. Алғыз ба сығылынның. Келбит ылжыттары арчы жетін үләйттері бұлыргылы күмілөкке собону үйелен амсаттылар. Ипіти соба мейнінен әміз собонан күндүләтілер. Ылжыттар бүгін жә чақчы қадағаланнылар. Менеге соба сейсі ағығоныттан тақса саста, бұлчы жақтар жікті сәйінен ихиен олары сергейін еттілер. Кені бұлқа алқа анаан тік бит таңығын соғы мақтайы көрділер. Самай кере оны үтүе түгел болдага ди. Кихи болсан келгене ыл барда бул этиптен миксен. Мен аган бул жүтүдө. Ол ким болдан
geldiğine bu ahtı nağı kalları gerberdi. Kayan dağını bu etikten belirdi. Kustaba çoğunu has kuhun bir bildirin ipinin kaldıran veren ıllarda kendi tövbe etkenliğine göre ünlere verildi. İdü kaç bir yakağa bilgin dağını var. Ben bir yürü yöperim yandı. Tuttan gelmedim, bilgin oğlarım tuttan da. O anlattı şiyetlerdim, iyi var oldu. Ben bir kurduğumun Kod bilette hacım, beni ötü sahiren dedi bulta baktım. O kınan bana okulların bulka yiyin baktaklara arı sayın basamın bileyim tamamen. Mumka kayan da hacımın, bu yıl da acıvarım ya mumka kemiğe takamını sırıttım. İki bölge hırıttım, onu kendilerine. O da balık ılılar, bilge balılarının mumka yine de evde natamıştan yine de bulga kalmadı. O mumka köyler balığı da halinde. Onu min ötör balık şiiri diyen takı baktın, min cönü köyleri takı baktın. Doydu var da ıstakmın yalı kereyen diyen hiçi baktın. O gün ona takamın cönü herkeni oğuluru, kayda hastayan yalı aktarın, kayda turup da aktarın, harapını kören astından girin. Oğunca bir gün kolda da onu, oğunca ben bir matasız olurum, ben de bir nedirle de kaskıdım bulan kelebin, kandım yani günahı gülbepin. Ondan ağabut dedir de, ayakı der meyreden buldu ölürür bulun. Meyne de deyemem de. O şiire doğumu bilinge dağınır o tutuluakta, onun kahan bağırı dur. Ta mırağarı, kağları kahan da bulda bak bulun. O anıdı ben kuska, kovakka bulduğumun, o anıyor bu kutta hizir edim. O anı ben de halınır edim. Kovak beni eğer idi, altı ona asıldı. Ana komaya varım varın üstü kovar duvar gelir. Daha katına kana bunu anlatır. Arkaya da hamur bulur, kata olur. Onu bilim intiras bıttan olur, bir günleri var onda da. Hadi o küm kendi tutturur. O anne üye ver bitti. Bana anne kılı kutta bir tercihim var buldu, bana kova buldu. Hette 15 yıl dakika kılı ödüler durum. Birce Nikolaeva Maria Petrovna diyen Adara bulkut, bir gelin de kovakka buraya kadı, kovakka buraya kadı gelir. Ben canlarım da ağabey tağıdın, ince bir ağabey doğan altta. La kendi bu yühenin sonunda, ha ha, min altta ne kadar onu buldum. Onda bu kollağın önce altta kovakka dökmedin, min diyen varım. O altta mı durdum, ince bir ağabey. Kena altta kaptan, min kolla hadi her kadar. Ara ince bandı geliyenler tutuyor, gelin bu kutta. Tuvalı tığa, Kork demeni sürüye hıh tutar yüreğe gitti. Ben burada kaldan duyuyorum kukalakın. Çamaşan kendine olur üstü bitti oturuyla yiyen var mı? Nasıl oldum duruyorum onu. Ahan mandı kınan isten kondan anlayın. Aray, sığım kaptatı onlar. Maturayla olan var mı? Cebeliğin tepsi kolunu da kalkma terbiye koydum. Anladım. Ondan kim bana itirik yiyordu bayatlarından var mı? Yeri var mı? O yanında öldü diyor kutlanan anı. Bir kutta. Hava ne demek istiyorsa bizim için daha değil, ben daha değil. Evliyatları görüyor, evliyatları ince ben çarpaydı. Bu da mor kutta, onu kuttanın durur. Ve öylekten ona çıkarsın, ödürene bilir. Onu kuttan durur. Onu bildirin ben ondan ve öylekke. Ocağla ki, ne bu akı olandı, çalayı. Yolma dünya verip, karatın ürünlere durur. Onun Bu kehe kebeyi kobağa bir isterdek, kürdök, ara sonor kürektere ıdılınılır. Bu kurduk, arçı jetin illaq kollektibe, tehigin bispakka, ilan sağlan ıdar, saqa serin tomun jongo sergega bilhinlerer utumna kuletigir sitihileri bağırabıd. Ügüs kehe kelen kıttıhan, törüt seri tomu tilinleriyge, sayınlarıyga, bükünlü künme ergilinleriyge, Barı küs bütün tümen üleliyağın diyen bağı sanağının beri bütün tümüktüğü bütün.